Ya el invierno de nuestra desventura se ha transformado en un glorioso estío por este sol de York. Y todas las nubes que pesaban sobre nuestra frente yacen sepultas en las hondas entrañas del océano. Feliz sería Inglaterra si este virtuoso príncipe asumiera sobre sí mismo su soberanía. Pero me temo tristemente que no le convenceremos de ello. Lleno. Tiene miedo y va a fallecer. ¿Para qué otra cosa respiro yo entonces en un país cristiano si no es para ser rey?